koj yog ib tug hluas nkauj es koj yuav ua li cas kom koj thiaj li tuav tau tus txiv neej ntawd lub siab los cog rau koj, kom nws yuav mus tham hluas nkauj qhov twg los tsis muaj leej twg zoo li koj, vim koj yog tus zoo tsham. Kuv yuav los hais txog tsib nqe tom ntej no, peb yuav mus saib ua ke hais tias nws muaj dab tsi thiab dab tsi. Nqe thib ib ntawm no, koj yuav tsum yog ib tug hluas nkauj uas siab zoo, siab ncaj, siab dawb. Koj yog ib tug neeg uas zoo ib yam lo lus Nplog hais tias koj tsis hiam ke tuam los yog koj tsis xam pom koj tus kheej xwb. Koj xam pom txog lawv, koj faib sij hawm tau rau lawv txhua txhua yam, koj ua tau lub siab dawb paug, lub siab zoo rau nws. Nws mus txog ntawm leej twg lawv ua tsis tau li ntawd rau nws, nws yuav mus tsis tau ntawm koj. Los mus rau yam thib ob ntawm no, koj yog ib tug neeg uas koj tsis muab koj tus kheej saib hlob na, es xav kom lawv au koj cais, xav kom lawv ua txhua tsav txhua yam rau koj. Koj yuav ua li nws siab nyiam thiab nws yuav ua li koj siab nyiam thiab. Muaj ntau zaus nws yuav tau mloog li koj hais thiab koj kuj yuav tau mloog li nws hais. Los mus rau nqe thib peb ntawm no, koj yuav tsum yog koj tus kheej xwb. Koj tsis txhob ua ib tug neeg cuav. Ua ib tug neeg cuav yog vim li cas? Hnub no koj yog ib tug hluas nkauj uas siab luv luv es lub sij hawm koj ntsib nws koj ua txuj txawj txawj hais lus, koj ua txuj siab ntev ntev, koj ua txuj ib tug neeg nquag nquag ua hauj lwm txhua tsav txhua yam. Kuv ntseeg hais tias cov teeb meem ntawm no nws tsis yog koj tus kheej, koj yuav ua tsis tau ntev, thiab lub sij hawm koj ua ntawd koj yuav hnov tau hais tias sab koj heev. Yog koj xav kom nws hlub qhov koj yog koj tus kheej ces koj yuav tau tso txhua yam ntawm koj tus kheej tawm los lub sij hawm ua ntej uas neb sib ntsib ntawd. Nws yuav nyiam los nws nyiam, nws tsis nyiam los kav liam, ntawd yog nws teeb meem xwb. Los mus rau nqe thib plaub ntawm no, koj yuav tsum yog ib tug hluas nkauj uas koj muaj koj ib lub hom phiaj na. Koj xav khwv kom tau nyiaj, koj xav ua kom tau tej yam dab tsi tseem tseem ceeb ntawm koj, vim hais tias nyob rau tiam tshiab no txiv neej lawv tsis xav tau ib tug poj niam uas mus tos lawv noj, tos lawv khwv txhua yam rau. Lawv xav tau ib tug poj niam kom nws saib xyuas tau nws tus kheej, lawv saib xyuas tau lawv tus kheej. Txhua txhua tus txiv neej li na, thiab txhua txhua tus poj niam peb yeej xav tau ib tug txiv neej kom nws saib xyuas tau nws tus kheej thiab lub sij hawm peb ho txawj khwv nyiaj lawm los nws txhob tos peb, peb txhob tos nws. Los rau nqe thib tsib ntawm no, koj tsis tas yuav keej txhua txhua yam lossis koj tsis tas yuav txawj txhua txhua yam li, vim txiv neej lawv xav yog ib tug phub nas rau koj thiab. Koj txawm yuav txawj txhua txhua yam no los lub sij hawm uas koj nyob nrog lawv ntawd koj yuav tau ua ib tug on es uas tsis txawj qee yam dab tsi thiab, es yuav tau yog tus hwj lawv kom lawv thiaj muaj siab rau koj thiab, vim lawv tsis xav kom koj yog lawv tus huam nab. Nyob zoo nej txhua txhua leej, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv, thov kom hnub no yog ib hnub zoo rau koj.